Sabi ni Kristo, "Ako ang tinapay san buhay. Ang sinuman na magkaon, maghalapit sa akon, dili na magugutom." Among pinay si Father Gil Cordova, namahaw ka na? Hamos, paniaga kita. Welcome sa ninauna na serye, San Hamos, paniaga kita. Mga kaigmangudan, sabi sa naton mga medical experts, kag mga dietitian, ang pamahaw, paniaga, importante gayod. Bagan mas importante pa ini sa tanan na meals. Damo san benepisyo ang pagpaniaga. Sa didi amon ginahimo ang aton isip kag lawas na maging aktibo kag preparado sa pagtuna naton sa naton mga trabaho. Kag panduwa sa ton mga habo magtaba, eat your breakfast. Dahilan sabi sa naton mga medical experts, ang pagkaon san pamahaw nakaiwas sa aton para magparakaon in between or san mga merienda. Pero aram naton dahilan sa ina pandemya, malisod magkaon na baga ang hadi o damo san pagkaon. Kaya nga ni kita na mga Pilipino, mga Asian pareho ni Kristo, tinapay lang, pan lang, okay na kita. Kaya masinganay damo san pagkaon, ginahanap gid naton permi ang tinapay sa paniaga. Mga igmang hudan, pan, nagapadumdum sa aton kan Kristo, na nagsabi na siya ang tinapay sa buhay, ang sinuman na magkaon sa iya, dili na magugutom. Gina-remind kita na sa aton adlaw na pagkabuhay, sa pagtuna naton sa naton adlaw, hanapon naton, kagtunaan naton ini kan Kristo, pareho na siya presente sa Santa Misa bilang usad na tinapay, na ready para kauno naton, kaginhatagan niya sa diri, gintugutan na tungaon para ibahin sa kada usan kag sa mga nangangailangan. Ginoo, salamat sa tinapay na nagahatag san buhay. Lugod, busugon mo kami permi, sandamo na grasya, agod kami maging tinapay man sa iba. Amen.